Merci Seigneur pour le souffle de vie que tu nous offres en ce jour précieux. Mon cœur te loue et te glorifie pour ta fidélité infinie. Chaque matin est une nouvelle chance d'expérimenter ton amour, de goûter à ta paix et de marcher dans tes voies. Sois le bienvenu, Saint-Esprit, dans cette prière. Toi qui écoutes, je t'invite dès maintenant à faire un acte de foi. Abonne-toi à cette chaîne de prière. Que chaque jour, tu sois nourri, restauré et fortifié dans ta marche spirituelle. C'est un petit geste, mais un grand pas dans ton engagement avec Dieu. Rejoins cette famille de foi, car ensemble, nous sommes plus forts pour affronter les tempêtes de la vie. Seigneur, aujourd'hui je viens à toi avec un cœur souvent fatigué, parfois brisé, par les luttes que traverse mon couple. Tant de malentendus, de paroles qui blessent, de silences qui éloignent. Parfois, l'amour semble s'effacer derrière la douleur. Mais je sais que tu n'es pas indifférent à nos pleurs, à nos nuits sans sommeil, à nos cris étouffés. Tu vois ce que personne d'autre ne voit, les combats intérieurs, les efforts invisibles, les pardons silencieux. Mon âme soupire après la paix, cette paix que seul toi peux donner. Je me tiens devant toi, vulnérable, mais rempli d'espérance, car je crois que même ce qui semble perdu peut être restauré entre tes mains. Je crois en la puissance de ton amour pour réconcilier, guérir et renouveler. Ô Dieu fidèle, je te présente chaque couple qui m'écoute, chaque foyer ébranlé, chaque relation en détresse. Viens souffler ton amour là où règne le froid et l'indifférence. Viens relever ce qui s'effondre, redonner vie à ce qui s'éteint. Nous avons besoin de toi, Seigneur. Sans toi, nous ne pouvons rien. À toi qui entends cette prière, je te comprends. Je sais que tu portes peut-être des blessures profondes, des espoirs déçus, des craintes que tout s'écroule. Mais je veux te dire, tu n'es pas seul. Dieu est là, il voit, il entend et il agit. Alors, je t'invite encore. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière. Laisse le Saint-Esprit travailler en toi, déposer la paix dans ton cœur et allumer une nouvelle espérance. Abonne-toi, partage cette prière si elle te touche et ensemble, élevons nos voix vers celui qui peut tout. Dis avec foi, Seigneur, je crois que tu peux restaurer mon couple. Reste dans cette disposition d'écoute, car Dieu a commencé quelque chose de nouveau en toi aujourd'hui. Seigneur, ta parole est claire, puissante et sans équivoque. Elle ne tremble pas face aux incertitudes humaines. Elle établit, elle ancre, elle construit. En lisant ce verset de Marc 10, 9, je sens ton cœur battre pour l'unité, pour l'engagement, pour l'alliance sacrée du mariage. Tu ne te contentes pas de bénir une union, tu la scelles. Ce que tu as uni, nul ne devrait l'arracher, le diviser, ni le déchirer. Ô Père, combien de fois avons-nous laissé les blessures, les offenses, les incompréhensions séparer ce que toi tu as uni? Combien de fois avons-nous écouté nos douleurs plutôt que ta vérité? Mais aujourd'hui, ta parole vient comme une lumière au milieu de l'obscurité, une encre dans la tempête. Tu rappelles que ce lien que tu as formé a une valeur éternelle. Seigneur, je prie que ton esprit vienne ranimer la conscience sacrée de l'alliance conjugale. Que chaque époux, chaque épouse se souvienne que leur engagement dépasse les émotions passagères, qu'il est une construction divine, une œuvre de tes mains. Ce n'est pas une simple cohabitation, ni une promesse humaine, mais un lien céleste, fortifié par ton regard et protégé par ta main. Marc 19 ne dit pas seulement que l'homme ne doit pas séparer ce que Dieu a uni. Il nous montre que dans chaque couple, dans chaque mariage fondé sur l'amour et l'engagement devant toi, il y a ton empreinte. Tu es le fondement invisible, mais réel. Et même lorsque les murs se fissurent, même quand la communication semble rompue, toi, tu es toujours là, présent, prêt à restaurer ce que les blessures ont tenté de briser. Seigneur, donne à chaque personne qui entend cette prière un cœur renouvelé, capable de voir son conjoint non pas comme un ennemi ou une cause de douleur, mais comme une personne précieuse, créée par toi, choisie par toi, unie par toi. Que ce regard divin remplace le jugement, la critique, la rancune.
Saint-Esprit, viens révéler la profondeur de ce verset, qu'il ne soit pas une simple phrase biblique, mais une révélation vivante, qui transforme les pensées, qui corrige les attitudes, qui inspire des gestes d'amour là où la distance a pris place. À toi qui écoutes, je te pose cette question. Crois-tu que Dieu peut restaurer ce qu'il a uni? Si oui, alors proclame-le avec foi, murmure-le dans ton cœur, ou dis-le à haute voix. Ce que Dieu a uni, rien ni personne ne le séparera, pas même la douleur que je ressens aujourd'hui. Et souviens-toi, même si le lien semble fragile, il est toujours entre les mains de celui qui l'a créé. Seigneur, je viens devant toi, nu dans mon âme, transparent dans ma douleur. Je ne veux plus prétendre que tout va bien. Tu vois les fissures de mon cœur, les tempêtes dans mon couple, les silences pesants, les cris intérieurs que personne n'entend, sauf toi. Et aujourd'hui, je choisis de m'abandonner à toi, de laisser tomber les armes, de déposer mon orgueil, ma peur, mon besoin de tout contrôler. Seigneur, je reconnais que j'ai essayé de réparer les choses à ma manière. J'ai voulu convaincre, corriger, contrôler, parfois même manipuler, mais je réalise que ce n'est pas par la force, ni par les mots humains, que l'amour est restauré. C'est par ton esprit, c'est par ta grâce, c'est par ton amour qui dépasse tout entendement. Alors, je te rends mon couple, je te rends mes attentes déçues, je te rends mes blessures que j'ai parfois cachées même à moi-même. Je te rends ma colère, mon amertume, mes regrets. Prends tout, Seigneur, même ce qui est laid, même ce que j'ai honte d'avouer. Je ne veux rien te cacher car tu sais déjà tout. Seigneur, purifie mon cœur. Commence en moi l'œuvre de restauration. Avant de changer mon conjoint, change-moi. Transforme mon regard, adoucis ma langue, renouvelle mes pensées. Apprends-moi à aimer comme toi tu aimes, avec patience, douceur, vérité et pardon. Je reconnais que j'ai besoin de toi pour aimer pleinement. Sans toi, mon amour est limité, blessé, fragile. Je te rends aussi les blessures que j'ai subies, ces paroles dures que je n'arrive pas à oublier, ces trahisons réelles ou ressenties qui m'ont laissé sans souffle, ces moments où je me suis senti seul, incompris, abandonné. Même là, Seigneur, je t'invite. Viens guérir ce qui saigne encore. Viens apaiser les souvenirs douloureux. Viens poser ton baume sur les cicatrices de mon cœur. Je choisis aujourd'hui de ne plus fuir. Je choisis de te faire confiance. Je ne comprends pas tout, je ne sais pas comment tu vas agir, mais je t'offre ma foi. Même petite, même vacillante, elle est entre tes mains, et je crois que tu peux faire un miracle dans mon foyer. Je crois que tu n'as pas fini d'écrire notre histoire. À toi qui pries avec moi, laisse couler tes larmes si elles viennent. Ce ne sont pas des signes de faiblesse, mais de guérison. Laisse le Saint-Esprit toucher les endroits sensibles de ton cœur. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour que Dieu agisse. Tu as seulement besoin d'être vrai, d'être présent, d'être ouvert et répète cette prière avec moi. Seigneur, je te rends mon couple. Viens, règne, restaure, guéris. Change d'abord mon cœur et ensuite notre relation. Je te fais confiance, même si tout semble brisé. Car toi, tu fais toutes choses nouvelles. Seigneur, je t'élève maintenant au milieu de l'épreuve. Car même si les vents soufflent fort, même si mon couple traverse des tempêtes, je choisis de croire en ta puissance. Je choisis de m'appuyer non sur mes émotions, mais sur ta parole. Tu es un Dieu qui n'abandonne pas l'œuvre de ses mains. Tu ne te détournes pas des cris de tes enfants, et même dans l'adversité, tu restes fidèle. Je reconnais que l'amour véritable est mis à l'épreuve. Il n'est pas seulement fait de moments heureux, mais aussi de décisions difficiles. Il se forge dans les épreuves, il se révèle dans les conflits, il se purifie dans le feu de la patience. Et dans ce feu, Seigneur, je t'invite à me modeler. Ne laisse pas l'épreuve me briser, mais façonne-moi à ton image à travers elle. Quand les disputes éclatent, donne-moi la paix intérieure. Quand l'incompréhension monte, accorde-moi la sagesse de me taire et d'écouter. Quand la peur de perdre s'installe, rappelle-moi que rien ne peut séparer ce que toi tu as uni.
que même la plus grande douleur peut devenir un point de renaissance entre tes mains. Je refuse de croire que c'est la fin. Je refuse les pensées de défaite, de séparation, d'abandon. Car mon Dieu est un restaurateur. Il est le Dieu des secondes chances. Et il est capable de transformer les cendres en beauté. Seigneur, je proclame aujourd'hui que tu agis dans mon couple, même si je ne le vois pas encore. Ma foi ne dépend pas de ce que je ressens, mais de ce que tu as promis. Tu m'as dit que ce que tu as uni, personne ne doit le séparer. Alors je prends cette promesse comme un bouclier contre les doutes, les blessures, les attaques du monde. Mon couple est entre tes mains. Et dans tes mains, il est en sécurité. À toi qui m'écoutes, je sais que tu as peut-être tout tenté. Peut-être que tu as déjà pardonné 100 fois. Peut-être que tu t'es battu seul trop longtemps. Mais aujourd'hui, Dieu te dit, ne baisse pas les bras, je suis avec toi. Il marche avec toi dans cette vallée. Il te soutient quand tes genoux fléchissent. Il te donne sa force là où tu n'en as plus. Dis-le avec moi, même à travers les larmes. Je crois que Dieu agit, même dans cette douleur. Je crois que cette épreuve n'est pas la fin, mais le début d'un renouveau. Et souviens-toi, la foi, ce n'est pas l'absence de doute, c'est le choix de croire, malgré le doute. Même si tu ne vois aucun changement, continue à prier, continue à semer l'amour, continue à faire confiance, car Dieu honore la persévérance, et ce que tu vis aujourd'hui prépare un témoignage puissant. Seigneur bien-aimé, dans le silence de ton amour, je viens recevoir le souffle nouveau que toi seul peux donner. Mon cœur aspire à la guérison, non seulement des blessures visibles, mais de celles qui sont profondément enfouies, celles que même les mots n'arrivent plus à décrire. Je t'ouvre les portes de mon âme, Seigneur. Viens renouveler, viens restaurer, viens faire toutes choses nouvelles. Dans mon couple, il y a eu des saisons de sécheresse, des jours sans tendresse, des nuits froides, malgré la proximité. Il y a eu des regards vides, des gestes absents, des routines qui ont remplacé la passion. Mais je crois que rien n'est trop mort pour toi. Là où les hommes voient la fin, toi, tu annonces un nouveau départ. Là où l'amour semble s'être éteint, ton esprit souffle pour rallumer la flamme. Je te prie, ô Dieu de compassion, de venir guérir les zones infectées par le non-dit, par le mépris, par les rancunes anciennes. Viens désintoxiquer les cœurs de tout ce qui les alourdit. Viens laver nos âmes des blessures du passé. Viens briser les chaînes invisibles qui empêchent la réconciliation. Je déclare, au nom de Jésus, que ton amour coule maintenant dans les veines de ce couple, qu'il irrigue chaque pensée, chaque geste, chaque parole, que le pardon circule là où la colère régnait, que la douceur s'installe là où la dureté avait construit des murs, que la vérité triomphe du silence et que la lumière chasse les zones d'ombre. À toi qui entends ces paroles, je t'invite à croire que Dieu ne fait jamais les choses à moitié. Il ne recolle pas les morceaux. Il refait le vase entier. Il ne maquille pas la douleur. Il la transforme. Il ne revient pas en arrière. Il crée du neuf, du sain, du solide. Même si tu ne ressens encore rien, même si ton conjoint semble distant, Dieu travaille. Il prépare le terrain. Il déplace les montagnes invisibles. Il change les cœurs. Laisse-toi renouveler, toi aussi. Prends un moment pour respirer profondément et dis simplement « Seigneur, je reçois ta guérison. Je reçois ton renouveau. Je choisis l'espérance. » L'espérance n'est pas un rêve naïf, c'est une ancre solide jetée dans le ciel. Elle nous maintient debout quand tout vacille. Et cette espérance, c'est que ton couple peut être non seulement sauvé, mais embelli, raffermi, élevé à un autre niveau d'amour, de maturité, de paix. Seigneur, donne-nous un regard neuf l'un sur l'autre. Fais que nous puissions voir la beauté que tu as placée en notre conjoint. Ravive la tendresse, inspire des gestes simples, fais renaître le désir d'aimer et de se donner sans peur. Je t'en rends grâce, mon Dieu, car je sais que cette prière est déjà en train d'opérer. Ce que les années ont abîmé, toi, tu le guéris en un instant. Merci, Seigneur, pour ta présence. Merci pour cette paix douce et profonde que tu verses dans chaque cœur en cet instant.
Merci pour ton amour qui dépasse toute logique humaine, qui restaure ce que nous pensions irrécupérable, qui réconcilie l'irréconciliable, qui réchauffe les cœurs refroidis. Je t'élève, ô Dieu, au-dessus de chaque couple représenté ici. Que ton nom soit glorifié dans les témoignages de restauration, dans les larmes qui sèchent, dans les bras qui se rouvrent, dans les paroles d'amour retrouvées. Tu es un Dieu fidèle, un Père attentif, un époux parfait, et c'est en toi que nous plaçons notre confiance. Seigneur, que cette prière ne soit pas un simple moment de paix, mais le point de départ d'une transformation réelle. Que chaque personne qui a prié avec moi ressorte de cette rencontre spirituelle différente, plus apaisée, plus confiante, plus forte. Que l'amour circule à nouveau dans les foyers, que les tensions se dissipent, que les cœurs s'humilient, que la réconciliation s'enclenche. Je prie aussi pour que chacun ait le courage d'agir après cette prière, tendre la main, demander pardon, écouter sans interrompre, embrasser sans parler. Ce sont ces gestes, Seigneur, que tu honores. Car l'amour est un choix quotidien, et aujourd'hui, beaucoup font le choix d'aimer à nouveau. Et toi, mon frère, ma sœur, qui a prié avec moi, n'oublie jamais ceci. Ton couple est précieux aux yeux de Dieu. Il ne l'abandonnera pas. Même si tu es seul à prier pour deux aujourd'hui, ta foi suffit. Car Dieu agit toujours à partir d'un cœur disposé. Tu n'as pas perdu ton temps en écoutant cette prière. Tu as investi dans ton avenir, dans votre avenir. Maintenant, je t'invite à poser un acte de foi et d'unité. Commande cette prière avec le mot « restauration » si tu crois que Dieu est en train de rebâtir ton couple. Aime cette prière si elle a touché ton cœur. Abonne-toi si tu veux recevoir chaque jour une parole de vie, une prière pour ton âme, une lumière pour ton chemin. N'oublie pas de partager cette prière avec d'autres couples, avec une amie, un frère, quelqu'un qui traverse une saison difficile. Tu peux devenir le canal par lequel Dieu répond à une prière. Et maintenant, que la paix du Seigneur repose sur toi, que son amour inonde ton foyer, que sa sagesse t'accompagne dans chaque parole, chaque décision, chaque silence, et que sa fidélité te surprenne jour après jour. Amen.